Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, video kini kito ka maliek taranak dari Bunsu Iyaik. Ha, kalau itu guguak. Jadi, kalau iko, oh, kawa daun. Tu puncak kawa. Siang kau agiah makannyo lu, ah? Bisuak mandi lah, pai pacu bisuak. Pai pacu bisuak. Sana pacu lah kumuh, ha. Iyo nyo, kalau jawi lupak, mode itu nyo. Ah, tahu kalau tepian tu buat ngana, nyo kawan ni nah. Tu, nyo mah tu repep nyo. Nyo lah bara bulan ni kini ko? Ko? Ah, ditambah piak nomor, buat lah, karteh tu capiak lah. Ah, tempelan tu. Apo dulu, liek dulu lah, merek dulu. 19. Nah, kalau iko ko lah masuak Bukik Barisan. Jadi kini ari lah kiro-kiro jam 16. Jadi kurang barasiah lokasi kini lai nyo. Op. Tangah wah nah. Tangah wah lai. Ndak, ko angkin solok kan dengau tu ndak? Ndak, caliak itu yo, caliak jawi itu yo. Jadi kami lanjuik ka kandangnyo sanak. Ah, kandangnyo sinan. Ah, iko lokasi di siko kandang nan ciek lai. Ko 17 pokok lo ko? Yo, 17 pokok ai. Bulan eh? Ah, lah 5 bulan ni. Pokok 17. Bulannyo 5. Nah, kalau nan sikua tadi sabalah siko kandangnyo ko? Iyo, satu kandangnyo tu. Salapan tu putiah-putiah lan dari. Ndak sampik dinyo tu? Bah? Ndak sampik dinyo tu? Ndak dekat rumah lah. Yo, ndak lalok ni, malam Jumaik ni lalok lah. Ko pokok 17, sanak. Kalau yang jadi pacuan tadi, pokoknyo lah 12,5. Jadi, kito lanjuik ka kandang ciek lai. Jadi, kalau Bunsu Iyek ko kini, nyo taranaknyo ampek ikua. Ko lai ang buek kini ka? Nah, ko kegiatan aktif sehari-hari. Paparak, bawang perai, kacang goreng. Kan bungo masih ado lo ko ha. Ado, sudah ado lah, nah. Makan ni duit ado. Anu lo, namo e, kalau lah kalua kacang beko dek atau perai saparo, jarangan, atau ndak alah do masuak lah kalau mode ko, ndak mangarik nah ladonyo. Ah, kalam. Iyo. Jadi tadi kito lah babelok, sabelok, nah, tu jo Bunsu Iyek 83 tadi tu. Jadi taruih kamari, belok sabelok situ ah. Ah, iko kandangnyo yang kaduo. Eh, kandang partamo. Jadi, kito lanjuik ka kandang pas yang di tapi. Nyo banyak kanai puak kandang mah. Ko model rumpun padi sanak. Padi kusuik. Kalau siko kami namonyo padi kusuik ko, ha. Tapi kami di siko, kalau untuk lantai, kami umumnyo mamakai dari bambu atau batuang. Modal tadi 19. Kalau iko modal 20,5. Jadi lah hari, lah patang. Kalau yang punyo mungkin kan manyabik rumpuik. Jadi, kito hanyo cukuik maambiak aktivitas taranak sajo. Sabab kalau ikuik manyabik rumpuik, ndak ka mungkin takaja wakatu doh. Nah, ikolah lokasi dari kandang jawi Bunsu Iyaik. Nah, iko lereangnyo. Jadi, mungkin video sampai di siko. Kalau berkenan, silahkan like, komen, dan subscribe. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.